Kaos ve dehşetin devam ettiği Black Mesa'da artık kurtuluş yakındı. Ordu neredeyse gelmişti ve tahliye prosedürü gerçekleştirecekti. Birçok Black Mesa sektörü istila edilmiş olsa da hala bazı sektörlerde hayatta kalanlar vardı. Hayatta kalanlar kaçmaktansa yardım gelmesini bekliyorlardı. Sektör D yönetim merkezi de hayatta kalan insanların olduğu bir sektördü. Sektör D'de hayatta kalan personel tahliye alanına gitmek için yüzeye çıkıyordu ya da güvenli bir yere sığınıp tahliye ekibinin gelmesini bekliyordu. İdari personelin dikkatine. Derhal Sektör D'yi tahliye ediniz. Gordon'ın yardım çağrısına bulunabilmek için ulaştığı sektörde büyük bir sektördü. Black Mesa'nın 7 ana sektöründen biriydi. Sektör D birçok alt bölgeye sahiptir. Bu alt bölgelerden biri de yönetim merkezidir. Yönetim merkezi Black Mesa'nın bürokratik tarafıdır. Tesisin bütün bürokratik işlemleri ve idari işlemleri bu sektörde yapılmaktadır. Güvenlik personelinin dikkatine. Derhal Sektör D'ye gidiniz. Sektör D'ye asansörle varan Gordon, asansörden çıkar ve kendini bir odaya barikatlamış 2 bilim insanına rastlar. Merhaba. Kim var orada? Gordon, bu 2 bilim insanı ile doğru düzgün konuşamaz. Başka hayatta kalanlar var mı diye öğrenmek için ofis kompleksi içinde yoluna devam eder. Yoluna devam etmek için bir engelle karşılaşan Freeman, Headcrab'lerin elektrik çarpması sonucu öldüklerini görür. Uyarı. Havalandırma sisteminde yetkisiz biyolojik formlar tespit edildi. Alternatif bir yol için havalandırma borusuna giren Gordon, borunun çıkışlarından birisinin 2 bilim insanının kendini barikatladığı odaya çıktığını görür. Gordon. Kusura bakma. Eğer sen olduğunu bilseydim seni içeri alırdım. Herkes yüzeye çıkmaya çalışıyor. Ama bence onlar çıldırmış. Eğer burada beklesek bile her türlü birisi gelip bizi kurtaracak sonuçta, değil mi? Gordon, bu bilim insanının gözündeki korkuyu görür ve kendisiyle beraber yüzeye çıkmayacağını anlar. Herkesin yardım edemeyeceğini anlayan Freeman, başka hayatta kalanlar bulmak umuduyla yoluna devam eder. Odanın içindeki enerji şalterini gören Gordon, elektrik çarpmalarına yakalanmamak için elektrikleri kapatır. Sen yukarı mı çıkıyorsun? Hem de yalnız başına. Tanrı yardımcın olsun. Ben burada kalmayı tercih ediyorum. Tahliye ekibini kaçırmak istemiyorum. Gordon, elektrik çarpmaları yüzünden devam edemediği yoluna elektriklerin kesilmesiyle devam eder. Ancak elektrikler çok küçük bir alanda gitmişti. Hala birçok odada elektrikler vardı ve arızalanmalar nedeniyle elektrik çarpmaları devam ediyordu. Gordon, elektriksel tehlikelerden uzak durmak için yoluna dikkatli bir şekilde devam ediyordu. Dikkat! Yönetim merkezinde elektrik çarpma tehlikesi tespit edildi. Ansızın yakınlardaki bir radyodan acil bir yayın yapılır. Bu mesaj yerel otoritelerin talebi üzerine iletilmiştir. 9.47'de Black Mesa Araştırma Tesisinde bilinmeyen türde bir felaket meydana gelmiştir. Çevredeki çeşitli güç ve iletişim sistemlerinde önemli hasara ve arızaya neden olan bu felaket sonrası tesisin 75 millik yarıçap içerisindeki tüm sakinler için acil bir tahliye emri verildi. Destek sağlamak için ordu tesise gönderildi. Yerel yetkililer tarafından işaretlenmiş tahliye yollarını izleyin ve yalnızca bir araç kullanın. Tahliye bölgesinde değilseniz olduğunuz yerde kalın. Tahliye alanı içindeyseniz ve ulaşım imkanınız yoksa en yakın askeri personeli bulun. Acil durumlar dışında telefon veya cep telefonu kullanmayınız. Radyo yayınından anlaşıldığı kadarıyla birileri çoktan yardım çağırmıştı ve ordu tesise varmıştı. Gordon, hayatta kalanları bulabilmek ve yardım etmek için yönetim merkezindeki yolculuğuna devam eder. Yolculuğu sırasında uzaktan bir yerden birinin seslendiğini duyar. Hey, buraya bak. Yardımına ihtiyacım var.
Şu küçük yaratıklardan bir tanesi arkadaşımın kafasına yapıştı. Onu hemen çıkarmalıyız. Bu arada iyi haberler tesise ulaştı. Yardım şimdi gelmiş. Bekle. Ne? Bu da neyin nesi? Uzak dur benden. Çok sağ ol. Sana borçluyum. Lütfen sana bu kapıyı açmama izin ver. Arkada biraz erzağım var. Eğer istersen bir bak. Almak istediğin bir şey varsa alabilirsin. Gordon arkada bir pompalı tüfek bulur. Bu silah sayesinde Gordon yakın mesafede yaratıkları daha kolay avlar. Freeman, diğer hayatta kalanları bulmak ve yüzeye çıkmak için güvenlik görevlisiyle beraber yola koyulur. Aa, lanet olsun. İşte geliyorlar. Gordon ve güvenlik görevlisi zombi saldırısını atlatırlar. Yolculuk sırasında ikili bir Black Mesa tavan taretinin hem yaratıkları hem de bir bilim insanını öldürdüğünü görürler. Ekstrem tehlike. Sektör D'deki bütün taret savunma sistemleri etkinleştirildi. Black Mesa tavan tareti, tavana yerleştirilmiş otomatik bir nöbetçi silahıdır. Herhangi bir davetsiz misafir veya diğer tehditlere karşı koruma sağlamak için tesisin önemli yerlerinde bulunurlar. Normal koşullarda sadece istilacı yaratıklara saldırmaları gerekirken, Black Mesa'da yaşanan güvenlik sistemi arızaları yüzünden önüne gelen her türlü canlı varlığa saldırmaktadırlar. Arızalanmalardan dolayı yaratık ve insanı ayırt edemeyen bu otomatik tavan taretleri önüne çıkan her şeyi delik deşik ediyorlar. Gordon, yola devam etmeleri için tavan taretini etkisiz hale getirmeliydi. Güvenlik görevlisini tareti etkisiz hale getirene kadar arkada bırakan Freeman, siperden sipere koşarak ve taretten çıkan mermilere olabildiğince az temas ederek taret kontrol sistemine yaklaşır. Gordon, kontrol sisteminden tareti kapatır. Güvenlik görevlisi yeniden yola koyulan Gordon, yol üstünde hayatta kalan başka bir güvenlik görevlisiyle karşılaşırlar. Bu karmaşa içinde başka birisinin daha hayatta olmasına sevindim. Daha fazla hayatta kalan olabilir. İleride çığlık sesleri duydum. İstersen önden buyur. Gordon, gidip bir bakalım mı? Gordon, ileriden gelen çığlık seslerini araştırmak için iki güvenlik görevlisiyle işbirliği yapar. Sessiz ol. Bir şeyler duyuyorum. Yardım gelmiş olabilir. Benim gibi şu odadan ses geldiğini duyan birileri oldu mu? Merhaba. Orada birileri var mı? Biz Black Yardım edin, yardım edin, Kahretsin. yardım. Bu hiç iyi değil. O şey bacağımı tuttu. Lanet olsun. O şey onları parçalara ayırdı. Buradan uzak dursak iyi olur. O ses de neydi? ışınlanıyorlar. Gordon, dikkat et. Durmadan ışınlanıyorlar. Lanet olsun. Bu sonuncusuydu galiba. Şimdilik öyle gözüküyor. Vortigaunt saldırısından kurtulan ekip, barikatlanmış bir odada ses duyarlar. Ses bu odadan geliyordu. Gidip bir kontrol edelim. Benden uzak dur. Git onu al. Daha ölme zamanın gelmedi. Sakin ol, onlar insan. Bu insanlar Black Mesa personeli. Eğer kaçmaya çalışıyorsanız ben sizinle geliyorum. Yüzeye çıkmamız gerektiğinden pek emin değilim. Bence burası güvenli. Elbet birileri gelip bizi kurtaracak. Riske girmeye gerek yok.
Ayrıca bütün dünya burada ne yaptığımızı öğrenirse, askerler bile burada ne yaptığımızı bilmemeli. Ne yapmak istiyorsan onu yap. Ben gidiyorum. Hadi hangi yoldan gidiyoruz? Siz gidin. Ölmek için sizi takip etmeyi hiç düşünmüyorum. Ben burada tahliye ekibinin gelmesini bekleyeceğim. Ekibe bir bilim insanının da katılımıyla ekip genişler. Yol üstünde birkaç yaratıkla kapıştıktan sonra ekip hayatta kalan başka insanlarla karşılaşmaya devam eder. Az önce güvenli bir kanaldan yapılan telsiz konuşmasına kulak misafiri oldum. Askerler tesise gelmiş, bizi kurtarmaya geliyorlar. Ordunun geldiği kesinleşti yani. Elbette ama onları karşılayacak kadar uzun yaşayabilecek miyiz bilmiyorum. Bize katılmak ister misin? Hayır, siz gidin. Ben askerleri burada bekleyeceğim. İleride yeniden bir tavan turretiyle karşılaşan Gordon, bu sefer bir turret kontrol sistemi bulamaz ve tavan turretini el bombasıyla imha etmek zorunda kalır. Turreti imha ettikten sonra yakınlardan bir güvenlik görevlisi seslenir. Hey, hala burada ne yapıyorsunuz? Hemen yüzeye çıkmalısınız. Askerlerin bizi kurtarmaya geldiğini duydum. Biz de tam yüzeye çıkıyorduk. Bir saniye. Yaratık sesleri duyuyorum. Dikkatli olun. Neyse ki sadece bir taneydi. İşte, daha fazlası geliyor. Kahretsin! Çok fazlalar! Geri çekilmeliyiz! Freeman, sen arkamızı kolla. Biz kafeteryaya doğru geri çekiliyoruz. Kafeteryada yaratıklarla dolu, dikkatli olun. Oh, ucuz atlattık. Şükürler olsun. Herkes iyi mi? Evet, gayet iyiyiz. Kabul etmeliyim ki bu şeyler gerçekten ürkütücü. Zombi ordusunu yok ettikten sonra Gordon ve ekibi kafeterya yakınlarında hayatta kalan başka insanlarla karşılaşırlar. Dikkat! Bir güvenlik görevlisi yönetim merkezinde tıbbi acil durum bildirdi. Freeman, sen miydin? Beni epey korkuttun. Biz de burada yardım gelmesini bekliyorduk. Ancak bir arkadaşımız yaralandı. O artık öldü. Askerlerin bizi burada bulabileceklerini pek sanmıyorum. Kendi başımıza yüzeye çıkmalıyız. Ama tüm asansörler bozuk. Bunu nasıl başaracağız? Tırmanabiliriz. Sonuçta değil mi? Ekip daha da genişler. Ekibe bir güvenlik görevlisi ile bir bilim insanı katılır. Asansöre ulaşmak için yukarıya çıkmalıyız. Ancak burası yaratık dolu. Katı tamamen istila etmişler. Onlarla mücadele etmeden asansöre ulaşamayız. Rahat ol dostum. Hepsini teker teker öldüreceğiz. Oradalar. Onları görüyorum. Çatışmaya hazır olun. Hey, sen bilim insanlarını koru. Biz yaratıkları hallederiz. Tamam, ben arkanızı kollarım. Hadi şu işi bitirelim. Yukarıya ışınlanıyorlar. Dikkat edin. Lanet olsun. Çok kalabalıktan destek lazım. Anlaşıldı. Hemen geliyorum.
Freeman, sana yaklaşmalarına izin verme. Asansör katı temiz, bilim insanlarını çağırın artık. Sonunda asansöre ulaştık. Yani en azından asansör boşluğuna. Buradan zıplamamız gerekecek. O şaftın üzerinden zıplayabilmenin hiçbir yolu yok. Ben beden eğitimi dersinde başarısız olmuştum. Maalesef ben de zıplayabileceğimi düşünmüyorum. Sanırım o zaman biz de güvenlik görevlileri olarak burada kalıp bilim insanlarını korumalıyız. Gordon, sen bir yüzüğe çık. Ancak bizi unutma. Askerlere burada olduğumuzu söyle ve bir tahliye ekibi göndermelerini rica et. Onları burada bekliyor olacağız. Gordon, ayrıca sakın askerlere bir şeyden bahsetme. Burada olanı biteni bilmemeliler. Evet, seni sorgulamaya çalışacaklardır. Deney alanının içinde bulunduğun için senden çok şey öğrenmek isteyeceklerdir. Kesinlikle. Kiminle ne konuştuğuna dikkat et. Burada yaşananlar burada kalmalı. Gordon, ekibiyle ayrılmak zorunda kalır. Geride kalanların tahliyesi için askeri personelden yardım istemeye gider. Gordon, ekibiyle ayrılmak zorunda kalır. Geride kalanların tahliyesi için askeri personelden yardım istemeye gider. Asansör boşluğundan tırmanarak yukarı çıkan Gordon, Sektör D'deki yüksek güvenlikli depolama tesisine varır. Yüksek güvenlikli depolama tesisi, yönetim merkezinin hemen yukarısına inşa edilmiş, depolama alanlarından oluşan büyük bir yeraltı deposudur. Yüksek güvenlikli depolama tesisi girişinde Gordon, yüzeye çıkması için gereken silo D kapısının kapalı olduğunu görür. Tanrı aşkına silo kapılarını aç. Hepimiz için geliyorlar. Bu tek çıkış yolumuz. Tamam tanrım, biz bittik. Gordon, silo D kapısını açmak için kontrol odasına girmeliydi. Ancak kontrol odasının kapısı arızalanmıştı ve açılmıyordu. Gordon, kontrol odasına girebilmek için başka bir yol bulmalıydı. Kontrol odasına farklı bir kapıdan girmek için Freeman, yüksek güvenlikli depolama tesisi dolaşmak zorunda kalır. Bazı askeri teçhizatlara denk gelen Gordon, askerlerin yüksek güvenlikli depolama tesisinde olduklarını fark eder. Belli ki askerler yer altına inmeye başlamıştı. Askerlerin kurduğu mavi lazer sistemlerini gören Gordon, bir bilim insanının bu lazerlere takılıp öldüğüne şahit olur. Görünen o ki, ordunun teçhizatı da Black Mesa tavan taretleri gibi sadece yaratıkları hedef almıyordu. Askerlerin hiçbir uyarı olmaksızın bu lazer sistemlerini yol üstüne kurması büyük bir dikkatsizlikti. Askerler ayrıca kırmızı lazer sistemleriyle etkinleşen nöbet silahları da kurmuşlardı. Mavi lazer sistemlerinin aksine bu kırmızı lazer sistemleri herhangi bir temasta patlamak yerine nöbet silahlarını aktive ediyorlardı. Bu lazer sensörü sayesinde nöbet silahları hedefleri daha kolay tespit ediyordu. Ancak lazer sensörü olmadan da çalışan nöbet silahları mevcuttu. Kırmızı lazer sensörüne temas eden Gordon'a nöbet silahı ateş etmeye başlar. Nöbet silahları da tıpkı patlayıcı barındıran mavi lazer sistemleri gibi sadece yaratıkları hedef almıyordu. Gordon, el bombası ile nöbet silahını imha etmek zorunda kalır. Gordon, yol üstünde ölü askerler görür. Askerler de onca teçhizata rağmen yaratıklarla savaşırken kayıplar vermişti. Gordon, yardım için yaşayan bir asker bulmaya çalışır. Bu yolculuk sırasında Gordon, hayatta kalan iki bilim insanına rastlar. Hey, dikkatli ol. Sakın kirişleri geçme. Dikkatli bir şekilde lazer sensörlerine dokunmadan iki bilim insanının yanına yaklaşan Freeman, askerler ile ilgili bir söylenti duyar. Sence de askeri temizlik paranoyak bir söylenti değil mi? Büyük ihtimalle öyledir. Dikkat! Bu anons... Sistemi artık askeri komuta altındadır. Dikkat! Tüm bilim personeli, acil sorgulama için yukarıya rapor verin. Bu yeni anons sistemini duydun mu?
Galiba. Tesis artık ordunun kontrolü altına girdi. Bu iyi bir şey olsa gerek. Gordon, iki bilim insanının konuşmalarına kulak misafiri olurken gizemli şahsın kendisini yeniden izlediğini fark eder. Bu sefer gizemli şahsın peşinden giden Freeman ne kadar hızlı gitse de gizemli şahsı yakalayamaz. Gizemli şahıs bir anda ortadan kaybolur. Bu sırada Gordon bir askerin asansörden geldiğini görür. Sonunda kurtarıldık. Tanrı'ya şükürler olsun ki buradasın. Hedef tespit edildi. Tamam. Anlaşıldı efendim. Hayır! Hayır! Hedef yok edildi. Tamam. Black Mesa'da tahliyeye dair bütün umutlar yok olmuştu. Tahliye olayı tamamen bir yalandı. Askerler tesise gelmişti. Ancak bir tahliye için değil. Tesise Black Mesa personelini tahliye etmek için geldiği düşünülen ordu aslında çok farklı bir amaç için gelmişti. Tüm personelin dikkatine. Yüksek güvenlikli malzeme depolama tesisini tahliye edin.